Ja, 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 al fin te he encontrado, ahora podemos arreglar el pasado. ¿Piensas que me vas a ganar? Pathetic. Una hora antes. Ajá, ¿una rubia? ¿Una rubia como con antifaz? Eliminar. ¿A cuánto y nada? Ok. Alguien te cocina. Tiempo, ¿no? La maté. Sí, ya cumplí con el trabajo. La amenaza fue eliminada. Diste la paga. Ok. Ok. Cumpliré con los objetivos. ¿Cuándo? Ok. Hola, y este fue mi video, así que like y suscríbete para más videos. Y el shoutout de este video es de Leandro López. Así que like y suscríbete para ver más videos míos y no sé, sígueme en mis redes sociales. Like y suscríbete.